Welcome back to my channel. Dini kai ko jeng thanglai tonglai buri phangsati mela naina bagi ngai ko tak jeng gari oro park khena nai tongo mela kaite buskango himbui thana nangphon ngai ko dang kai taung bong no naisingi tongo ngai ko mokha mela ni location haipano mota hinga kaite bukutuk saka kawai thana nangphon ngai ang mo saiman sege mono buila phaima ba ngai ang sogi ngai nong no phunung nai tongli don ro pa ni logi ke ko jeng tabu ko oro book painai nok no hoite book tu bujagi ni bagi jeng oro se paina nai tongo jilebi bai laddu paina nayo ke ko jeng ta ko book ro pai bai bai kha ngai ta khai thanglai sinai ke iko o hapung ni hoite no starting phone ke oron hoite no suru khaile sinai ta himlai nani ke ang ho kicha kiri tong ke ko buike baksa ke thangai si ki play tongo jeng ke tak se sok payo jeng kisa seller ke ko buskango thangnai rokhe ani buprang rok borok duijon bo mono puila oro sok payong kani logi songke agi phaijak ke jeng tinjon khe mo puila nungnai ta angke osaki sa kama sa angha asuk ke lengkha angka jotoni last te angke nai tongni norok ani blog no ayah tolong aja hakor Ngai ko tabu khai sok paina nai khai ko borok skang sok pai borok bathak laijak angka tak si sok pai oro scale lengkha jotoni last te o ang ke ta ki sabsin jaga oro rest khailai nai ke ko ta khai oro sabsin bathak rest khailai tonglayo ke ko tabu jeng hai na hai te ja habung kalai tonglayo obo khai ta asuk chugia obo asuk problem giring ke o mic nuri tongya de abono motani mondir kon ke ajaga soki angke natte wana na kirikha ke ko bo ano tabu kisa phone gon view angke naithogo view bo angke hai pan ang ta mono kaham ke tise manglak ke filte ang te sa kaham ke tisanai angke norno phunungnai angke nai tongni norok paya sa jara do angke ko ta ke jeng finally shok pai ke jagao asik yakung sawi nai ta ke shok pai jakha ke nai tongni norok ani video no iko obo ke sakane hoite view naithoto ke nuhuro ge ang kisa video khai tongmani kang tang no phone gano do joton sai saka o rogo tam tam rok dukan rok ri iko jengkhai tola ono mani paito hege saka mada mano maya hene yangle saka o sete bo kaham kaham book tongo ke ko ta khai jeng motai naigana motai khulumbai gana hini thanglai tonglayo ko oke ori sungjak e abono kasak kheri sungjak tongma e ajaga no mondir ni boundary ta abokhe ke norno phununga nai tongdi ang je manchak norno phunungnai iko oro ke dupkati soklayo angke jengbo sokoi paikha hai panang video khaima lem borok kwbangma angke kaham ke video khaime ang haini kisa kisa khaina hamanse video khaitokya tabu khai ko jeng te kisa motai nailai nai oro no abo khai tolao phone ke ajaga thanglai na nai tonglai tabu jeng ko ko obo khe thajina abo khai right side te anda mo khai debra side te thanglai na nai tongo ke ko jeng yang de thanglai nai ke ano no thana sakam buri phambu phunu ban do nai tongli ko buri phambu phang otoma ke Hindi. Buri bang torman na. Iko obo ke tola tita obo ke yang di thang nang hon ke. Tong re. Thang ra na ke nor bonai tum di. Oro kaise photo photo le nai. Thai bujakan sampai
Tolong nasi jadi apa? Anh có một sức dẫn. Iron. Không thấy anh. Hả? Ora sa sum tay yung nabla. Iko hapunuk tong mani eobono jeng tabuk ongkori paidrop ta. Tabuk hai teke sam mutai nai nam bagai thanglai tonglai yo. Yang obo teke sa tola wo obo khai. Halo. Sok pajak. Sabo? Kipilya ko he tolani thang tong mutayo. Borok bak kebang nota. Oro yang tong ya. Bong nalai dah hobe. Usik payam oro Durga Puja roni hai. Aram. Bong nalai. Panya sini. Oma. Ayah. Kacau. Ada aku, aja sing tong oro na. Oma kirimnya selama hasta. Nah, kamera kalau yang gitu. Kulainya. Ron mutai. Tadi. Oma, tùy si tong tolong. Iko sok paika mo kate kaisa mutai mane oroni no kui no mutai hai pano bo kai tolawo ta angke ko Yang mutai itu sok kayak entar. Oh, kinar sayang asal bising matanya. Coba jadi. ano no mutai pon tin tolawo ri kupur pinjak amono mutai Kay ko tabu kay oro bunai ek ne kipil ka ang kay sekang pai pikha ang sekang thangya hangke sob somoi no last ungu bong ni shai hingke abage ang ka pai pikha ta ke borok khay tak bai ko aro wosi ko juda kalai tonglayo ang kay tabu buskang thanga nako sekang thanga ne rest khay tongoi na ta hai ke last mangungu hingke ba Tao khi cũng mua học của chú cái thằng nào suka ông khôn buru bukit sa kos tong ka hai panong khôn mani ke asuk leng phano asuk leng ya angke kaman hingke ke bisi leng go yak ngo ko saung ke ang mo ka gana nai tong lino ro asuk ka wa si tep si tong ko iko asuk juk Iko tabo ke jeng sako sok pai kya angke o sako sok pai ni mondir ninga na sabun jaga rest khai legna oro rest khai pai abon pore ke jeng no ko thang lai sinai gai oro sabun jaga rest khai ti ki jasa photo ro busak legna ta oro Ang buskang thangai. Abdiu nah guys naik tau. oh my kai jak de Tabu ke jeng juice nang lai krana ko ani juice sok pe kya ke oro juice nang bai pai nai jeng no ko thang lai sinai Iko tabuk sete borok kobang ke pai tongo jung pai puru se muti tongo mutai kolomaya borok kobang mang tongman taka te borok kobang ma taka mutai kolom na te be jalang sinai jeng to ti pai ka bele ken jaka tak sete borok bang tak
Tabukhe ko chung ongkholai tonglaio hingke tola soguinai kisasa mela nailangnai mane tola ni mela chung tola o kitukun naibujak liabla abagui hingke tola o kisasa naikengke aboni porkhe chung direct nogo thanglai sinaita. Ang sarap mo sinaw. Ongkor mangkai, dotin ongkor mano na. Kapurus bisi koso nang. Iko tabukhe chung tola o sokpai leke angke norong side o degrong nuk tongkhana abo kintu bo phalna bagui ado abo hingke khela se muthungo ta borok lottery haike jara thongna muchungnai rok thonglaio ta iko puisa ni mala hingke iko angkhe oborok bo phaisiki ang mela rok hingke kuno se paina se nukya ang thango mane nangjak ma thang ta boi paisaki hingke iko sama manui rok cosmetic rok mela hingke no iko obo hai rok no phalo ta hingke iko obono kisa guriui naikha gan tini video umsuk jara tini ong sinai genera ani video no naitukjak hingke like share te subscribe khai didi nan video no paya sujara tini ama bagi belai ke hambai.